Salut tout le monde, c'est Valentin, j'espère que vous allez bien. Vous l'avez vu dans le titre de cette vidéo, j'ai une grosse annonce à vous faire. Attention, roulement de tambour. Et bien voilà, tout simplement, il y a quelques semaines, j'ai été invité par un youtubeur pêche français à venir pêcher chez lui. Et ça s'est concrétisé il y a quelques jours de ça maintenant. Et donc je vais aller passer 3 jours chez Carpodrome FR. Voilà, je suis super content, dans la Creuse. On est aujourd'hui dimanche et demain en fait je pars demain chez lui jusqu'à jeudi matin et voilà, ça va être génial, c'est un truc de ouf. Bon les amis, c'est parti, regardez, il me reste hop, et j'ai 3 heures de route pour y aller, on est prêt. Hop, le petit bag de chips pour la route. C'est parti, attention Mathieu, j'arrive. Et c'est parti mon kiki. Let's go. Les gars, ça va pas du tout. Ça va pas du tout. Attendez, regardez, il reste 2 heures de route et il y a plus de chips, putain, il y a plus de chips. Bon, les gars, les amis, je pense qu'on doit pas être loin. Ça fait une demi-heure que je suis dans la forêt, concrètement, sur des toutes petites routes. Regardez sur quoi je roule. Voilà, c'est ça depuis une demi-heure. J'ai pas croisé de maison depuis au moins 25 km. Après il m'a dit que c'était au milieu de nulle part, donc je pense qu'on est au bon endroit. Ok. Ouais, le GPS me dit que je suis là j'y suis dans 10 minutes. Bon, je le reprends là-bas, en espérant qu'on se perd pas d'ici là. Ouais, alors apparemment ça serait là. Le GPS me dit c'est ici. Je sais pas où aller les gars. Il me fait descendre. J'ai une route là. Je pense que je vais appeler Mathieu, je pense. Aïe. Ah. Je crois que je vois quelqu'un là-bas. Je crois que c'est lui. Ah. On va ouvrir la fenêtre avec le camion. Et salut. Tu vas bien? Ah ouais, toi? On se check la forme. Ouais, impec. Et j'ai cru T'es que déjà en train de filmer? Ouais, je vlog, Dans le tout noir? ça. Ouais. Wow, on verra bien ce que ça donne. Waouh. Attention. Putain, c'est beau. Ouais. Trop classe. Ah, il fait bon, c'est ce que j'allais dire. Parce que là on est sous le sol, tu verras demain. Ouais. C'est une grange, il y a tout aménagé, le bas, le haut, d'un seul tenant, poutre apparente. Donc il y a plein de choses à faire. Et là on est sous le sol. Bon bah voilà, on est bien arrivé, c'était une expédition pour venir, c'était sympa. Bon, je vous avoue que je suis très fatigué. Je vais aller prendre ma douche, je vais manger un truc vite fait. Et puis demain on attaque, on pêche direct. Allez, salut, à demain. Salut, il est 6h30. Voilà. J'ai réfléchi cette nuit. Ouais, je réfléchis la nuit. Et je pense que je vais droner ce matin.
Tu m'as fait flipper. Fais gaffe, il y a des arbres. Ouais, t'inquiète pas, je suis haut. Bon les gars, je viens juste d'arriver sur le plan d'eau. Et vous allez en prendre plein la vue, faut que je vous montre avant de pêcher. C'est de toute beauté. Regardez ça. Regardez ça. C'est magnifique. Et avec là, la petite cabane. C'est trop beau. C'est super. Ah c'est sauvage et magnifique. Hein. C'est vraiment. Je comprends que les gens reviennent. Hein. Ah ouais c'est. C'est ouf. C'est ouf. Ouais. Après c'est parti. Ah, c'est. T'as mort partout. Bah là ils étaient là-bas, ici et là, dimanche. Ouais. 3 postes opposés, ils ont touché 50 poissons sur la journée. Ah, c'est propre. Voilà. Hop là. T'as vu une dorsale là ouais. Après ils ont pris là-bas où ça monte, forcément l'arrivée d'eau est là-bas, de se mettre en amont, on arrive à la baie. Ouais. Ouais j'ai vu ton arrivée d'eau et vraiment à la pointe au bout. C'est carrément la rivière qui rejoint la rivière à 200 mètres plus haut. D'accord. Puis après elle est détournée là-bas, je m'en vais là-bas derrière. Mhm. Puis la rivière elle passe là-bas dessus. Donc pour le moment la zone de la pêche là-bas, la berge là-bas naturelle et puis là-bas c'est pas pêchable, Ouais. mais il y aura quelque chose à faire. Ouais, tu dois pouvoir aménager quelques postes. T'imagines, Celui-là là ouais. Tu pêches ton buisson dans l'eau là. Ah, ça va être impressionnant. Bon moi je crois qu'il est ouvert le paquet. Ok. La première je pense ici. Un poisson très sombre avec des belles écailles, super. Allez, ça repart. Je suis super content, premier poisson. Tac. Ah. Waouh. Oh, oh. Ce poisson. Et t'as des communes un peu plus longues que ça? oui, oui, ouais, tu vas voir. Bientôt, d'ici un quart d'heure, une demi-heure là. Bon bah voilà, terminado la première matinée de pêche. Je vais aller manger et on va se caler avec Mathieu pour savoir ce qu'on fait cet après-midi. Voilà, ok, je sais pas encore ce qu'on va faire. Donc voilà, allez à table, j'ai faim, j'ai la dalle. Bon, c'est quand même la belle vie, hein. Manger, regardez, avec une vue pareille. Il y a un petit chat. Oh, bonjour. Bonjour, oh là là, oh oui. Il est beau. Ok. Cool, hein. C'est super chouette. Deux chambres indépendantes, un
faire mon petit quart. Tu leur as fait un petit salon cosy. C'est chouette. Give my life color. You give my life color. You give my life Bon les amis, partie 2. On est l'après-midi, je viens de finir de manger. Donc sur le même poste, je viens de ramorcer, j'ai refait ma ligne et je suis parti. Oh, j'ai fait un parpaing. Oh oui, là. Ah voilà. Je suis chaud. Joli. Beau poisson, hein. Ouais. Elle est belle. Super. Super longue. J'en avais pas fait. Cette année, j'en ai pas fait beaucoup des miroirs longs comme ça. C'est chouette. Trop cool. Oh, bon, du coup, on n'a pas beaucoup pêché cet après-midi. On a profité du beau temps et du coup, on a filmé pendant 2 heures au drone. Donc, c'était top. Et là, je vais vous montrer les images. Mathieu m'a montré comment il pêchait à la mouche des carpes avec un pelet. C'est tordant. Je vous mets des extraits. Et pendant ce temps-là, Mathieu pêche la carpe à la mouche. T'as fait à une bûche? On va attendre un plouf. Attends, on va se rapprocher. On va entendre un plouf à un moment donné. Oh yeah, yeah. Ça y est. Ah ouais, la lagnac. Hein. Ah ouais. Quelle petite commune là. 3 familles. 7-4. Ah cool. Moi j'ai dit 3, c'est la montée. Hein. Ah super. Chouette. Ouais. Regardez-le sur sa barque. Il est en train de pêcher la mouche.
C'est génial comme pêche. Ah oui les gars, il faut qu'il vous fasse des vidéos là-dessus. Ah oui, spammez-le hein. On veut une vidéo pêche au pelé à la mouche. Bon. Le soleil il commence à passer derrière la forêt. Donc j'ai essayé de pêcher là 20 minutes, je pense 20 minutes, une demi-heure rapidos, voir si je peux pas faire un ou deux poissons. Et puis après il va falloir se préparer parce que bon bah ce soir on est mardi soir et il y a le live qu'on va faire avec Mathieu sur Instagram. On va peut-être faire un live YouTube aussi. Donc voilà. Bon, je vais vous mettre là. Bon, bah j'ai mangé, je me suis douché surtout. Et bah j'ai vidé les cartes du drone et de la GoPro. Puis j'ai commencé à tout trier parce que bah, je vais avoir des heures et des heures d'enregistrement. Et puis bah voilà, il est 19h. Mathieu il vient ici là où je suis à 19h30. On prépare tout pour le live de ce soir à 8h. Ça va être chouette, ça j'ai hâte de vous rencontrer et de vous parler en live, génial. J'espère que vous aussi. Voilà, c'est cool. Je vais préparer des petites surprises à Mathieu, des petites localités de chez moi, des petits trucs à goûter. J'espère qu'il aime tout. Bon, on vient de terminer le live. C'était super chouette, en tout cas, de vous rencontrer. De pouvoir discuter et échanger avec vous, c'était vraiment sympa. C'était cool. Mathieu aussi, là, il vient juste de partir. Ouais, il était ravi, en tout cas, aussi de pouvoir discuter avec vous. C'était un super moment de partage. J'espère qu'on se refera ça rapidement. Ouais, bon. Je vais me coucher. Je commence à être crevé, je me suis levé tôt ce matin pour voir droner et avoir des belles images. Puis passer la journée dehors, ça m'a éclaté. Ouais, bon. Allez. À demain. Bon. Petit programme de la journée. Je vais aller faire une petite promenade dans les bois sur un chantier que Mathieu il a aménagé. Histoire de 20-30 minutes, histoire de me réveiller, ça va être cool. Et à la suite de ça, on va pêcher. Oh super. C'est magnifique, regardez. Voilà. Ok, il n'y a personne. Trop chouette.
Voilà, et vous avez l'étang qui est juste ici en fait. Juste là. Ouais, c'est parti. Deuxième jour, deuxième matin. Je me suis mis sur la digue et on est parti pêcher. Communes sont toujours un petit peu plus descendent un peu moins. Les miroirs ont tendance à jouer un peu plus avec leur poids. On voit souvent les communes sont un peu plus allongées. Bah, c'est les poissons les plus combatifs. Hein. Ah, pas mal celle-ci. Hop. Ça y est, enfin un gros poisson. Une jolie commune. Un beau combat, c'était super. Deuxième beau poisson. Ça y est, les grosses seules sont là. C'était difficile de les faire rentrer. Les poissons étaient à mi-eau. Ils ne voulaient pas descendre sur le coup au fond. Et voilà, à force d'amorcer des particules plus grosses, plus lourdes, bah, j'ai réussi à faire descendre les poissons sur le fond. Et en signe, bah voilà, c'est mon deuxième beau poisson. 2 d'affilée, 2 belles communes. Bon les copains, ça y est, ma petite session de 3 heures de ce matin est terminée. Je vais aller manger parce que cet après-midi on fait une petite pêche avec Mathieu en américaine, un petit peu plus à gauche sur la digue. Donc je vais manger et je vous retrouve après tout à l'heure avec Mathieu. Salut! Je suis avec Mathieu de PAMS et de carpodrome.fr. Ça va Mathieu? Salut, ça va? On va se faire Une petite pêche en américaine. exactement, on va se faire une petite américaine juste ici. Tac. Voilà, on est sur l'étang des sources de la Chabanne. On est chez toi. Tout à fait. Et voilà, ça fait quelques jours déjà. Oula, ça fait déjà quelques jours que je suis ici. Et voilà, pour ce dernier jour de pêche, on va se faire une petite pêche comme ça en américaine tous les deux. Allez, on y va. C'est parti. Ah, ça démarre bien. Premier poisson de cette américaine. Une belle miroir. Et il y en a l'autre, l'autre arrive là. Trop cool. Ça va se foncer là. Cool. Ils ont foncé en une semaine, c'est impressionnant. Finalement, c'est chacun son tour. Là, Ça c'est beau, hein. il y a de la synchro. Ça c'est beau. Yes. Fin de session, on a rangé sous la pluie. Alors, pour ceux qui se posent la question, oui, ouais, on est trempé. Et je suis trempé jusqu'aux os. Salut, troisième jour. Dernier jour. C'est passé à une vitesse. Je vais faire une dernière pêche ce matin au carpodrome. Il y a un poste que j'ai pas encore pêché. Alors je vais me faire une petite pêche de 3 heures sur ce poste.
finis de prendre mon petit thé. Et après on va au bord de l'eau. Donc vous allez reconnaître un petit peu la cabane qui est là. Je suis au bord de l'étang et du coup je vais pêcher voilà, le poste du ponton. Première pêche, je l'ai faite ici, à côté là. Ensuite la digue là. Hier avec Mathieu on a fait une américaine au bout et je vais donc pêcher ici ce matin. Donc le temps a radicalement changé. On a du vent. J'ai un vent de face ici. Il a plu beaucoup. Il y a eu beaucoup de pluie, beaucoup d'eau qui est tombée cette nuit. Donc ça a dû sans doute jouer. On va voir ce que ça dit. J'ai un peu de vent. Donc je pense qu'il va falloir que je pêche un peu plus lourd. Donc voilà le premier poisson, une petite miroir. J'espère qu'on va en faire des plus grosses, mais ça commence déjà très très bien. Ça a été pris au pompage ça. Oh dis donc, celle-ci elle a bien mangé. Elle a un sacré bidon pour un petit poisson. Ah, elle a bien fait ses réserves. Elle a bien fait ses réserves pour l'hiver celle-ci. Super petit poisson. Première commune de la session. Jolie commune longue. Elle m'a pris le pelé dès qu'il est tombé au fond. Donc je vais continuer sur cette stratégie, on va voir si c'était la chance ou si c'est vraiment cette strat qui va faire la différence aujourd'hui. Sous la pluie, ça va être sympa. Ouais. Bon et bien voilà les amis, c'est un séjour qui se termine. Merci encore Mathieu pour cette invitation. Non, merci d'être passé. C'est super intéressant, on a bien échangé. Ouais, on a passé de cool. super moments ensemble. Ouais. Bonne soirée, tu t'es fait 4 parties de pêche, Ouais. bien sympa. J'ai bien profité. Je pense que tu vas pouvoir partager ça sur ta chaîne, ça va Ouais, être cool. ouais, vous allez kiffer, on va vous régaler. Ouais. Et puis on se dit à une prochaine avec plaisir. Ouais, on peut se faire un passage tous les ans, ce serait cool, on verra, mais ça serait une logique intéressante. Donc, merci d'être passé. Ici vous êtes au Carpodrome des Sources de la Chabanne, en Corrèze, Centre-France. Et j'ai également une chaîne YouTube, donc vous tapez PAMS ou Carpodrome FR et puis vous tomberez dessus. Allez voir, ça vaut vraiment le coup. C'est vraiment quelqu'un d'expérience qui va vous apprendre pas mal de choses. En tout cas, merci d'avoir regardé ce vlog. On vous dit tous les deux à une prochaine, à très bientôt. Abonnez-vous, partagez. Salut les amis. À bientôt Mathieu. Salut. Bon retour. Salut. Et voilà, c'est terminé. Non, c'est fini. Ah, je serais bien resté plus longtemps. Ah, c'était vraiment un chouette endroit. Ah, je vous invite toutes et toutes à venir passer un moment ici, même en famille. Vous n'allez pas vous ennuyer. C'était vraiment chouette. Je vais en garder un sacré souvenir. Allez, je prends la route. Je vous dis à très bientôt. C'était Valentin pour la chaîne Chill & Fish. Je vous embrasse toutes et toutes. Allez, salut!